Helo, sydd i chi, sesiwn bach dŵdl arall dyn ni heddi. A tro hyn, ni'n mynd i fod yn creu Robin Goch. Felly, Robin Goch yn sefyll ar y freigen gyda'r geiriau Robin Goch yn mynd drwy'r aderyn. Felly, ni'n mynd i ddechrau bant gyda siap yr aderyn. Os ni ddim cweit yn gallu cael siap yr aderyn yn iawn y tro gyntaf, cofiwch robo mas. Felly, hwn yw prif beth, so gall hwn fod yn fawr neis. Felly, fath o hanner cylch. Wedyn yn adio rhyw fath o linell crwm rownd y top. Gwaelod i'r adenydd. Llinell syth ar gyfer y cynffon. A wedyn un zigzag bach. Ni'n mynd i ddod lan i tua'r un lefel a ble wnaethon ni ddechrau'r cynffon. A wedyn ni'n mynd i ddod â hwn rownd mewn un llinell crwm fel yna. Gallwn ni ychwanegu pig bach. A wedyn, ni'n anelu am y cornel yma, felly o tua byddwch chi'n dychmygu'r pen i orffen, so wedyn ni bod y tua fan hyn. Ni eisiau dod â hwn o gwmpas a'i orffen fan'na. Felly byddwn ni lle i roi yn bron goch ni mewn. Nesaf, mae lan i chi pa fath o goesau chi'n mynd i wneud. Gallwch chi roi coesau syml, neu gallwn nhw fod yn goesau sy'n bach yn fwy manwl. Dwi'n mynd i gadw rhywbeth eitha syml ffordd yna. Dwi wedi rhoi bach o linell crwm iddo fe fel bod e'n gallu edrych fel sa fe ar y freigen yn haws. A dwi'n mynd i orffen i ni fel la. Wedyn, y cam nesaf, cyn bod ni'n gwneud y geiriau, yw rhoi yn bocs bach ni mewn. So dyma eich chans chi i ddefnyddio pensil a pren mesur. Does dim un da fi ar y fyned, felly dwi'n mynd i jyst cadw fynd yn lawrydd fel hyn. Lawr. A wedyn, chydig bach ffordd yna. Dyna ni, rhywbeth fel las sydd gyda fi ta beth. Os ych chi eisiau rhoi ychydig o eira'n cwmpan y cefn, mae croeso i chi, ond dwi'n mynd i adael yn i ni fel yna y tro yma. Nesa, ni'n mynd i fod yn rhoi yn llythrennau ni mewn. Ni'n mynd i gael y gair Robin yn dod lawr cefn, ni'n mynd i gael y goch yn y rhan coch. Mae ffordd gyda chi, os chi'n rili glefer nawr, i roi cylch bach, yr o, fel llygad sy'ch chi moyn. Ond mae eisiau fe fod yn gorwedd yn y lle cywir, felly os yw e ddim yn gorwedd yn y lle cywir, felly bod e well bod chi ddim hyd yn oed yn trial, rhag ofn bod e chydig i ffwrdd. So, be dwi'n mynd i wneud, jyst achos fi'n gwybod bod e'n mynd i weithio, yw dwi'n mynd i roi yn gylchu ar gyfer y ro fyna'n barod, ac os dwi'n gwybod bod hwnna mewn lle eitha da ar gyfer y llygad. Gama o yw'r ail lythyren, dwi'n mynd i wneud yn yrru, yn dod lan ffordd yna, a rownd dros y top. Okay. Felly wedyn, dwi'n gallu jyst dod yn syth lawr fan hyn, a dyw'r o ddim reit yn ganol y bocs yna, dwi ddim yn gallu bod yn unrhyw lythyren arall, felly mae dal yn edrych yn iawn, a dwi'n cael y bonus o fod e'n edrych fel llygad hefyd. Felly, beth fi ar ôl i wneud wedyn yw jyst gorffen y b i dot ar yn mewn. Felly, dwi'n mynd i ddod lawr tua fan'na i wneud doi focs. Mae'n drenu mawr bod ddim dyn ni fan hyn, achos mae'r siap yna'n berffaith i'r ond dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth. Gorffen y b off, felly yn y bocs cynta, ni'n mynd i wneud fel y siap o, a wedyn ni'n rhoi'n bocs ni mewn fan'na i droi mewn i y b. Gwyliwch nad yw'r bocs na'n cyffwrdd unrhyw linell arall, yn enwedig
y cornel hyn. E-dot yn y bocs uwch i fenna. Felly dwi'n gwneud prif lythyren E-dot. A wedyn, fan hyn mae gyda ni'n ni. Felly, jyst watchwch y cornel bach yna, bod chi ddim yn dal unrhyw beth yn y cornel yna. A mae gyd ni'n mynd i wneud yw jyst dod lan ffordd yna. Unwaith eto, felly dwi ddim yn edrych cymaint fel yr i ni fel arfer yn wneud pan mae dyn ni bocs bach taclus neis. Ond dwi ddim yn mynd i fod yn rhyw lythyren arall, mae dal yn mynd i edrych fel i chi. Felly, mae gyda ni'n robin ar y top. Goch, mae eisiau 4 bocs fan hyn, so gallwn ni rannu hwn yn ei hanner gynta. A wedyn, torri hwnna'n hanner, torri hwnna'n hanner, felly mae dyn ni 4 bocs. G yn y bocs cynta. Felly ar draws lawr a bocs i orffen y G off. O cylch bach trwy ni'n gallu rhoi yn y canol dim problem. C ar gyfer y rych, bocs ar yr ochr dde. A wedyn yr hy i orffen. Petriol bach ar y gwaelod, wedyn y streipen yn dod lawr hefyd. Yn cyfateb. A dyna ni mwyn y lai ar gyfer yn robin ni. Os oes unrhyw ddarnau bach sy'n eisiau tacluso lan fel dwi'n gwneud fyna nawr, mae croeso i chi tacluso nhw lan. Os oes unrhyw beth sy'n eisiau rwbod mas, mae croeso i chi rwbod mas, y dechrau to ac yn y blaen. Felly, robin goch, y cam nesaf yw ychwanegu bach o liw. A dyna ni, robin goch wedi lliwio dim ond 3 lliw, neu 4 lliw heddi. Nes i fynd am y brown, coch, glas, a wedyn defnyddiais i bach o lwyd ar gyfer y pig a'r coesau, a mae croeso chi ddefnyddio melyn os eisiau rhywbeth bach yn fwy lliwgar. Diolch am ddilyn y fideo to, gobeithio bod chi wedi mwynhau. A wedyn, croeso i chi rannu nhw fel pob peth arall. Byddwn ni'n dwlu gweld eich lluniau chi, a gobeithio welai chi tro nesaf.